Je suis donc ici avec Cedric Dupont de Cirrus France. Salut Jen. Tu es donc représentant de Cirrus en France. Oui. Et en quoi consiste ton travail exactement? Il me semble que tu dois démontrer des avions. Oui. Ça, c'est la première chose que tu fais. Ouais. Mais est-ce que tu occupes d'autres tâches au sein de la société? Oui. Alors c'est vraiment un rôle de gestion territoriale entre guillemets. Donc on a la partie commerciale qui est la partie principale évidemment et qui consiste en grande partie à amener des avions pour faire des vols de démo à des prospects à gauche à droite sur la France et d'autres territoires au besoin. Et alors on a aussi la partie gestion du territoire qui là est plus liée à la formation, à l'introduction de nouveaux centres de formation, à la création de nouveaux centres de maintenance éventuellement. Donc voilà. Et des centres de maintenance Cirrus, il y en a en France ou pas du tout? Absolument, pour l'instant on en a 3, on en a 2 sur Paris et un dans le sud. Il me semble que l'opération la plus coûteuse sur un Cirrus, c'est surtout l'entretien du parachute, qui est à faire tous les 2 ans, tous les 10 ans, tous les 10 ans, qui est à faire tous les 10 ans, il me semble. Et est-ce qu'on peut faire ça en France aussi? Ou parce que j'ai l'impression qu'il y a beaucoup de gens qui vont soit aux Pays-Bas, soit aux îles anglo-normandes. Oui, non, c'est exact. Il y a différents endroits en Europe où on peut le faire. Pas en France, bon, il y a une réglementation au niveau de la gestion des explosifs notamment, qui est un peu plus contraignante peut-être. Après, bon, ce sont des tâches vraiment très spécifiques et il se trouve qu'on a quelques centres de maintenance qui se sont vraiment spécialisés dans la chose. Donc sur les Pays-Bas par exemple, on peut changer un parachute en exactement une demi-journée, dépendant du modèle d'avion. D'accord. Et je vois qu'il y a de plus en plus d'écoles qui utilisent le Cirrus comme avion de formation. Oui. Certains diraient que c'est peut-être un avion un petit peu trop complexe pour de la formation initiale. Qu'est-ce que tu en penses toi? Ah là, je vais pas forcément m'attirer des amis en disant ça, mais pour moi, quand on apprend à devenir pilote professionnel avec en particulier le but de terminer sur un avion de ligne, je trouve qu'il est intéressant de piloter un avion qui a une certaine inertie, qui se pilote un peu plus au paramètre, donc, et qui a une avionique relativement complexe. Le but recherché, en fin de compte, c'est de pouvoir gérer cette complexité dans les différentes phases de vol. C'est aussi une plateforme qui est très stable pour l'IFR, donc il y a quelques avantages quand même, sans parler évidemment du parachute, où, là c'est vraiment notre point fort là, et là je pense que c'est surtout par exemple aux parents que les parents que ça peut intéresser. On envoie son jeune en formation, on aime bien savoir que l'avion il a un dispositif de secours au cas où. Dernière question technique sur le Cirrus. J'ai jamais très bien compris comment ça se passe en cas de départ en vrille. Certains me disent qu'il n'y a pas de procédure ou que la seule procédure en cas de départ en vrille, c'est de tirer le parachute. D'autres me disent qu'on peut quand même sauver l'avion si besoin. Oui, qu'en est-il officiellement? La position officielle, c'est on tire le parachute. Mais pas pour les raisons qu'on pense. Parce qu'on entend plein de choses du style « Ah, il n'est pas capable de sortir de vrille ». Complètement faux. Pour la certification EASA, il a été mis en vrille un certain nombre de fois et il en est sorti, sans aucun souci. La raison pour laquelle on maintient cette position au niveau de la formation, c'est que 95% des incidents de vrille, c'est le virage de base en finale, c'est-à-dire à 500-600 pieds sol. Tu peux être aussi bon que tu veux avec n'importe quel avion, tu ne sortiras pas de la vrille à temps. Nous, en déployant le parachute, tu rentreras chez toi en une pièce. So that's the end of our technical Cirrus questions. But what Cedric doesn't say at the beginning of the video is that before you were working as a pilot and for Cirrus, you were also a translator. Yes, originally, yes. So I remember you saying that you worked for EUROCONTROL as a translator? Very briefly, yes. Okay, and what kind of jobs did you do when you were working there? What kind of documents did you have to translate? Various, all kinds of stuff, basically. Anything that relates to, well, specifically EUROCONTROL is a lot about air traffic management, flow management, but it could be anything like job adverts, whatever. Because I know they have like letters of agreement with neighbouring authorities. Perhaps they have to be written in English, possibly? They, most likely, yes. I did not see those, and especially if they have to go from a foreign language to English. They were very particular about translators, as we all should do, working towards their native language. And that's something that's very important for translators in the market, particularly now, to understand, is that for me, that when I learned as a translator, when I trained as a translator, that was also the golden rule for me, was you only translate into your mother tongue. Correct, but it is also kind of a cultural thing. If you go to, I mean, all the ex-USSR countries typically will try to become biactive, as we call it, because they didn't trust the West to translate their speech. But this is something that's very important, and I think people who are learning languages
and perhaps who work in a multilingual environment perhaps don't realize this. When you have an official text, particularly a marketing text, that's written in English or written in French by somebody who has perhaps a very high standard in that language, there is always something in there that will tell you this wasn't written by a native speaker. Right. Yes, I There's agree. always, it's the smallest, could be the smallest grain of sand possible, but you will always notice. It doesn't have to be a hotel horror, right? Absolutely not. No, the hotel horrors are really something else. Cedric Dupont, merci beaucoup. Avec grand plaisir, Félix. À bientôt. À très bientôt.